uris najorbut corona beguatuk songon hinarigo ni ronggur namanittak mardongan rimbus di hosniari songoni maharorom patu pabiar pasonggot sudena humaliang hata hutan sotar patudos nunga sohabilangan namandeli marsiak sodapot dahanon aguan mata mual hangoluan makitir hohom dijabu alani ho mangin sugut ise doulaning ho lapa-lapa musuh dia maho nuaeng nasotarida begu waktu kisi maho martahi sai manoro peleanaha marupani pinangidom buasa tungik konjolma soro ommu nunga marsara-sara pit-pit hami nunga mubahami alaniho so marsi jalangan ikon sai gumanggang so ada tawar so ada tambar tarhilala laho papos roha weh si jorbut na sotar dodo ya mabaor maho padao siang hami unang say hatahutan hami sumisi misir maho sahit nasir ngom Silindung 10 Mei 2020 Nora Lumbat Toruan.